Otyo, yebare kuba oriyo kanda yebare kutukunda obwire bwona. Program n'akadaara nshutamiiremu Yedidia Nyakahangura otabaasa kubaho eizooba eri. Yedidia ari Kampala kandi turiyo nitugyezaho okureeba ngu emikoro yoona ey'okushendekyereza omugurusi waitu Boniface Byanyima yoona twagikuhitsyaho, twija kuba nitukuhitsyaho buri kimwe kyona nk'oku birikugyenda omu maisho. Namwe n'ahu ndigambira ari Namuwongo omu maka g'omugyenzi bariyo bateeramire, speech ya president waagireeba na byona ebyaba nibigyenda omu maisho nabyo waabireeba. Na nyenkyakare nitwija kuba nitukuhitsyaho ebindi bingi n'Orwamukaaga na Sande omugurusi naija kuba Naziikwa aha Sande kandi byona nitwija kuba nitubikuhitsyaho aha TV West nehinda. Nditogoro Mark Nyabihemu awa Lydia Nyakahangura kandi ebiro by'okwezi ni 18 by'okwakataano 2017 omwaka turiyo nitugyenda nituza kuguhika rwagati turiyo nitugyenda nitwiririra ebintu bingi omuri ebyo turiyo nitugyenda nitwiririra budget. Budget y'e2017 2018 Turiyo nitugyenda twaza omwaka twaza kuguteera orukwe omu mutwe, hariho mpinduka ki kwiha bajeti y'eihanga eri neeshomwa omwaka oguhweire, eby'entaasya nana enshohoza egyo niyo bajeti entaasya nana enshohoza. Iwe ari okwo nooreeba ebintu nibigyenda bita? Bajeti ku zaaba nizishomwa ebintu emihendo ehinduka, ebintu biine oku byabaire bikwatwamu abaabaire bariho omu za bajeti ziri eza ira. Hati ebiro ebi hariho ki nikyo ekibaireho, bajeti ka neeshomwa obumwe n'omwaka gutakahweire hakabaho empinduka zikateganisa abanya-Uganda. Omu studio tindimu nyenka nyine omukugu, ogu nimweta omukugu omuri Nyankole tukaba nitumwe akaba ari omuhangu kwonka noreeba omuhangu noreeba ekigambo ekyo kiri polite munonga kandi nk'okugira oti omukugu aho mazima omuntu nawe amanya ngu omuntu ogu akugukire omu kintu eki. Omukugu ogu n'omukuru Mukundane Julius, ogu ni Executive Director kandi wa Civil Society Budget Advocacy Group. Aba ningira wahuriramu ekigambo budget. Nomanya budget twine budgets nyingi na n'omuka yaawe noyetaagayo budget. Hati kutukuba nitugamba budget eri aha national level, e budget ey'eihanga aho hati twena nituba turimu. Ahakuba iwe eka yaawe neguma eri eka yaawe. Noreeba ebintu ebimwe bitukirize n'amaani noshanga omushaija hati ebiro ebi oshanga oine abaana nka mushanju ogira oti babiri bariyo nibo banywa shukaari bataano imwe mukuzire. So hati ezo nizo nshonga ezi turiyo nitwenda kugambaho beitu kamanze mbaheereze abeeyanjurire aho henyine niho turikwija kutandikira omukuru Julius. Nashemererwa kwija omu studio hanuya eya TV West kandi abampurikiize ningira ngu ekintu twagamba aha kintu kya budget ekyo nikyo kintu ekitongore eki ndikukoramu ekya CSBAG nk'oku wakigamba nitwimuka omu kasheeshe tutaaha omu mwazo tukyerera nyenkyakare na bwataho turikureeba gavumenti yaitu esente ziiha hi kandi esente zikozesa eta. Ku twaza kutandika twashanga ngu egi gavumenti ku turikugirekyerera ekaguma neekora ebi erikwenda ngu ekore, tushanga harimu okufeerwa. Twahunama. Twahunama tushanga harimu okufeerwa. Ku twasharamu ka tumanyise Abanya-Uganda boona bataahi baitu ku bashemereire kuba nibeetabika obu gavumenti erikuronda esente kandi obu gavumenti erikugira ki? Erikuzishohoza kugira ngu zitakaashiishikara. N'amazima. Yebare munonga kwija naitwe twakushemererwa kandi n'ogwo ariyo natureeba nimanya nawe yashemererwa munonga okureeba omuntu omukugu arikuza kuba nahendahenda omu nshonga ezitari zimwe na zimwe na munonga aha bintu ebirikutushaasha itwe nk'abanya Uganda. Katubanze budget egi nekushomwa ryari? Ebiro munaana okwamukaaga. Ebiro munaana by'okwamukaaga. Ekyo nikimanyisa ngu omwaka turakye kuguheza kwiha eriya neshomwa. Nigwo gwagyenzire. Gwo gwahwire. Ogwo ariyo naatureeba akaabe nayenda kumanya sente gavumenti ezerikushoma omu bajeti neeziiha hi kandi neezikozesa eta? Ka tubanze tutandikire ahari ekyo. Ahabw'okuba nibashoma biriyoni ziti na ziti, hati turi omu tuririyoni, bajeti yaitu n'eya tuririyoni, nitugifandinga ebicweka biti kandi ebindi nibiruga omuri aba. Hati omuntu ariyo naatureeba ahabw'okuba bajeti titurikwenda kweshongora ekyeshongoro ky'omuntu atakumanya. Twena kweshongora ringara. Hariho obwire obwahikire abantu bakaba bazina ringara ahabw'endongo. Mbwenu hati omuntu mutandikire aho, sente gavumenti neeziiha hi, roolu y'omuntu neeha? Hati gavumenti esente neeziiha omuri itwe Abanya-Uganda. Aba gavumenti neezaho tushashure emishoro. Emishoro nitugishashura noohurira bakushashura za VAT, bakikuha omushaara ohurira ngu haine owaagusharaho. PAYE ngu bagyeta owa gavumenti. So hariho ekitongore nibakyeta Uganda Revenue Authority, URA, nikyo kirikushorooza emishoro egyo. So URA neeza kushohorooza emishoro erikwingana tuririyooni 14 n'obutundutundu bukye bukye. URA. URA, tuririyooni 14 n'obutundutundu. So ku erikuguma kuzikorekitinga hatiiya ezitware eziteeke omu Bank of Uganda ahabw'okuba niyo akawunti ya gavumenti erikuba eri. Nibagyeta Consolidated Fund. Then gavumenti hati eshutama ebarire esente oku ziraagire ki? Oku ziraagyende. Kwonka tizirikumara. Nangwa hati bajeti egi ey'omwaka oguriza kwija neeza kuba eri tuririyooni 28 n'obutundutundu. Kwonka URA neeza kukorekitinga tuririyooni 14. Hati kyamanyisa ngu diferensi eziraashaaga ezo ezitariho ezo nituza kuzeeguza. Tuririyooni 14. Hati URA neeza kukorekitinga 14. Kwonka bajeti n'eya 28, hashi ezindi niziruga? Ezindi nikimanyisa gavumenti neeza kuza omu za banka ez'e China, ez'e America, munguze esente kugira ngu ngire ki? Ngire ebi Mbaase nayongyera. kugira ebi naakora. Ekyo tikikaabaire kiri kibi nangwa. Okweguza ti kubi. Kwonka nooyeguza orikumanya ngu esente ku oraazireete niziza kukora ntaahi zaazo oshube ogire ki? Oshashure. Zikore ekyazireesize. So waayeguza okabura kukora bizinesi kugira ngu ekore esente, banka neekukoma. Kwonka gavumenti tibagikoma. Nikyo kibaho. Kwihaho gavumenti neehika obwire eshanga etarikubaasa kushashura. Eki etarikubaasa kushashura. Bigikiza amaani. Bigikiza amaani. Hati nk'ahu twemereire aha bitundu aha sente ezi twine nk'eza Uganda, ebitundu 30 nitubaasa kuba nitushashura amabanja. Ag'okutubanja owaitu nk'eihanga rya Uganda. So esente eki wambuuza esente niziruga hi? Uganda Revenue Authority neetuha esente ezindi tuzeeguza. Nituza omu za banka Stanbic Bank, tuza omu Centenary Bank, gavumenti neeyeguza esente omu banka. Nkaanye naiwe oku turikuzayo. Naitwe So nitwihayo. So esente okwo niyo zirikuruga. So noija kushanga hatiiya omwaka ogu aba betting emishoro bagyongyeire. Ohuriire? Omwaka ogu PAYE egumire nk'oku eri aha mishaara, 30%. Waine waaba noofuna 10,000,000 kugara ahaiguru buri kwezi, nibakwihaho 40%. Ogwo omushoro guri ahaiguru munonga. Za biya, esigara, waimpotinga ebintu kuruga aheeru, waareeta emotoka nibakwihaho esente. So emishoro niyo URA emishoro erikugiiha. So nk'omunya Uganda ahabw'enki noteekwa kureeba ngu ekintu ekyo wakimanya kurungi kyakugasira ki? Kiri kitiiha. Nk'oku turi omu studio omu babiri, twine budget ya 1,000,000 haza bakagira ngu mukontributinge aha budget egi, iwe okashashura 90,000 nyowe nkataho 10 kandi entaasa erikwingana, Nikiba kya ngu obwinganiza tibwagira ki? Tibwabaho. Tibwabaho. Ninga naanimanya ngu haine esente ezi waashereka okadeclaringa nkye, hati obwinganiza tibwagira ki? Tibwabaho. So nk'omunyarwanda weena nikyenda ngu naiwe omanye ngu n'obu wakuba nookora shiringi 10, tayo shiringi 1. Iwe nk'omunyayuganda. Nk'omunyayuganda weena oku oyemereire, n'obu wakuba no earninga shiringi 100 okwezi, tayo shiringi 1 ahabw'okuba egi ensi yoona n'eyaitu. Haza orondooreze waawundi otarikwenda kugira ki? Kutarikushashura. Ahabw'okuba yaatataireyo nikimanyisa ngu oruguuto oru tubaire nitwenda kukora titukuza kurukora. Twayeguza nituza kushanga nitushashura interest rate, amagoba nitugashashura kuriya kandi amagoba ago gaakubaire nigagira ki? Gaakubaire nigatuyamba. So buri munyayuganda weena k'obe ori omuriisa, k'obe ori omuhingi, k'obe ori omushuubuzi, nikiba nikyenda buri muntu abone akasente akakye aku oraabaase kagire ki? Kazeyo. Nikyo orikureeba ngu omwaka ogwahweire tukataho orutaro rw'amaani munonga kugira ngu ba MPs bashashure emishoro. Baihweho emishoro. Baihweho emishoro ahabw'enki? Ahabw'okuba waaba noofuna 25,000,000 koraho kakye okatuheereze. So buri muntu munya-Uganda weena oku oraabe ori weena, kwonka waaba otaine sente nk'ebya hati oku biri otaine sente hataine ezi oine zoona, torikushashura mushoro. Nikyo kiriho. Kwonka haine aku orikuba nookora, ihaho kakye kahe gavumenti haza ogikuratirire kugira ngu egire ki? Omushoro egukozese kurungi. So esente nikwo turikuzirundaana omu gavumenti. Amiina. Kandi ku orikureeba hati tizirikwingana, tizirikumara. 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 Iwe ariyo naatureeba, nyine omukugu Omukundane Julius. Ogu Mukunda Julius. Okay, Mukunda Julius. Naagira ngu sente. Twine kuzirundaana itwe nk'Abanya-Uganda kwihaho emishoro kandi ekyo tukiikirize ahabw'okuba niho turikwiha emishoro. Kwonka nihaija habaho ekizibu waashanga ngu nanka naatunga sente kandi emishoro ye tarikwenda kugitayo. Hati nikiba nikimanyisa ngu ogwe n'omwangi w'entunguuka. Ago nigo mazima. Ogwe naatakwenda ntunguuka. Hariho abantu abu nkwenda kubanza, nyine obanze oteekeyo abantu abo turi. Hariho abanya Uganda abakwenda kworeka obusaasi bwabo. Banza banza otambikye ei turi. Kusha byona, esente enyingi zishemereire kuba niziza omu bwegyese nana omu kurondera abaana emirimo. Abaana baitu nibashoma oshanga hataine mirimo. Aheza kushoma agyenda aza aha street atambura amara emyaka n'emyaka hataine mirimo. Obwo kare gavumenti ekaba eheereza abaana emirimo, ekaba ekushomesa egaruke ekuheereze omurimo. Hati nkaabaire ninshaba gavumenti nainga shi aba paramenti abarikupasinga bajeti, bajeti egi ey'omwaka ogu ogu twaza kutandika ebe erimu ekintu eki barikweta obwegyese. Sente enyingi baziteeke omu bwegyese hamwe nana omu kurondera abaana abaaherize kushoma emirimo. Turikwenda abaana ba Uganda bagume aho baze omu kureereeta bagume nibareesa enjaayi, bagume nibaza aha situriiti nibareereeta buri shaaha buri dakiika ahabw'okugira ngu nibaba bataine mirimo. Naninshaba abantu abandi ba MPs baitu abakutukiikirira omu constituencies zaitu baaza kupasinga budget egi ba makinge sure ngu ekintu omwishiki, omwana w'omwishiki na munonga abakuza aha ishomero hariho abaana abakuba batakwebaasa. Ijo nanka Nyanza akasharamu yaagira ati nyowe ka nkyarenginge Museveni mbe niinye naagabira abaana pads ahabw'okugira ngu akaba atakubaasa kuhikiiriza ebi yaabaire naagamba. Sente gavumenti neeba eziine kwonka ekizibu n'oku bakuzikozesa. Bakwate ezo sente bazikozese gye bareke kuguma nibakwata sente ngu manya ngu ngu nookwata biliyoni zingahi noozigabira omuntu just ngu ahabw'okuba yaakushemeza. Hariho abantu abarikuba bari kubi, abantu bariyo nibabura ebyokurya, abantu bariyo nibabura. You know irrigation tekabaasa kukora omu Uganda ahabw'okugira ngu abantu tibaine sente. Kwonka gavumenti ebi ebintu yaabiteeka omu nkora ekabiteeka omu bajeti yaabyo, Uganda neeza kutunguuka. Nk'omunya Uganda orikukuratira enshonga ezirikufa omu ihanga, niinyenda puraningi sekita yaaza kukora bajeti egi ey'omwaka ogu ebanze eyecumitirize aha nshonga za agurikarica. Waaba noreeba omu agurikarica sekita ibiri ez'okuhinga n'okuriisa zoona tizirikukwatagana gye. Tinkareebire enshonga ahabwaki ebikwijo, shukaari erikuruga omu bikwijo neetemba munonga eba ey'ebeeyi y'amaani kandi obwo ebikwijo ebi orikureeba tibabyozya, tibabyombera, tibabiteera bikatu, tibabiriisa. Kwonka ente ei nitugiriisa kuruga omu kasheeshe mpaka omu mwazyo ogyeshera ogikama reero amate gagura shiringi bibiri shukaari egura shiringi kashanju. Niinyenda puraningi sekita ekintu ekyo kireebemu gye munonga tubaase kusiturayikinga baransi ebintu ebi bibaase kuza aha revo emwe. Omuntu waaguza rita yaawe y'amate obe noobaasa kugura kiro ya shukaari kwonka tikuguza rita igana ngu ninza kuronda Actually na Rutigara ninkye okugura kiro emwe ya shukaari. Niinyenda planning sector enshonga egyo egiteeremu tooki y'amaani mpango ehami ebaase kureetaho okwinganisa ebintu ebyo bize aha level emwe. Naatsigara ndi Robert kuruga Kiruhura. Twine daamu z'okwingana ki nk'ishatu z'amashanyarazi kwonka abantu tibaine mashanyarazi omu maka gaabo. So n'ekibariro kugira ngu kureeba ebiwaaya nibiraba aha mitwe y'abantu kwonka abantu bataine mashanyarazi. So gavumenti ekyendeeze ebeeyi y'amashanyarazi kugira ngu naanye mbaase kuteeka amashanyarazi omu nju eyangye, naanye neiba tureke tutandike za bizinesi turikukozesa amashanyarazi agaitu kwonka ebeeyi etakaaza ahaiguru munonga nk'oku eri hati edakiika egi. So omu bintu amaani agu eraateekemu. Ereebekye ngu ebeeyi y'amashanyarazi yaagikyendeeza, amarwariro yaateekamu emibazi erikumara, mostly ezi z'endwara empango tureke kuguma nitugyenda tukaza kwirukanga tukaza omu kuza kuronda emibazi n'obuheereza omu private omu marwariro aga private nanga ag'abantu buntu. Then ekindi ekyakabiri, gavumenti eine kurwana munonga. Kureeba ngu buri kicweka ky'eihanga eri yaahitsyayo amaizi, amaizi marungi. Ebicweka bingi omu ihanga eri waaza kutambura abantu tibaine maizi. Twine enyanja z'okwingana nyingi omu ihanga omu, kwonka n'ekintu eky'okushwazana, n'ekintu eky'okutangaaza kushanga ngu ebicweka bingi abantu nibakinywa amaizi g'ebyondo. So omuntu ow'ahansi. Budget obu bariyo nibakora budget bariyo nibagikorera itwe. Omushoro ogu bakuza omushoro ogu ndiyo nimpeereza, omushoro ogu mutaahi wangye ariyo naaheereza nigwo gurikuza kuhitsya obu obuheereza. So bakwate esente ezi baranyihemu bazihinduremu bube obuheereza naanye nganyirwe omu sente ezi ndaabe nimpeereza. Otyo. Yebare kuba naitwe kandi yebare kutukunda obwire bwona. Program n'akadaara akandi ndi Itogoro Mark Nyabihemu. Abo wabareeba n'abanya Uganda. Abanya Uganda baine obusaasi bwabo. Nyine omukuru Mukunda, Mukunda Julius omu studio akandi ogu n'omukugu aha bikwatiraine n'embaririra, budget, embaririra, ebintu by'okubara, kureeba tukagwa hi. Nyenda kubanza kumubuuza ekibuuzo kimwe. Mukuru Mukunda, Uganda turi abooro? Aa, tituri booro. Turi abagaiga. Hakabaho ki? Turi abagaiga munonga. Turi abagaiga. Nangwa nkabanza naikiriza omu myaka ikumi eyahweireho nti turi abooro. Kuko noza kushanga nashanga turi abantu twine esente nyingi munonga. Ahabw'enki twine esente? Twine esente nyingi munonga okugira ngu titwine nizo turimu n'okukozesa. Enkozesa niyo mbi. Auditor General amaze kutuha ekitabo eky'omwaka oguhweire yaagira ngu twine loans ezirikuhika trillions 18 ezishutami hariya zituremire kukozesa. Sente eziri hariya zigwejegyeire. Tukasayininga contracts kwonka twagira ngu mube murekire titukeeteekateekire kukozesa sente ezi. Ekirikworeka ngu obugaiga obu twine n'obw'amaani munonga. Kwonka twine endwara egumire munonga nitugyeta implementation challenge. Okukora ekintu kukita omu nkora. Waapurana ngu niinyenda kukora kilometres 10 z'oruguuto kuzikorera omu myezi 3 oti ninza kuzikora, itwe nikitutwarira emyaka ebiri. Waagira oti niinyenda kwombeka eirwariro, kugira ngu oyombeke eirwariro eri barikwombekyera omwaka gumwe, itwe nituryombekya emyaka etaano. So implementation challenge ekintu ekintu eki endwara ei twine tihaine eki turagiteeke. Aho niho hari ekizibu. Aho aho ekizibu niho kiri. Puraani ezi twine omu nsi yoona tihaine orikukiza omunyarwanda kukora puraani. Na World Bank ekaija ekashutama, IMF ekaija ekashutama, UNDP ekaija ekashutama neshanga omu kukora puraani abanya-Uganda first class. Kwonka ku orikugira oti hati puraani gihindure tugikoremu ebintu, Ebintu hati bitandika kucankarana, emibazi ekiza kwija, doozi 100 haragara kuruga Kampala kuhika Mbarara doozi 30 ziba zaaragiireho, hahikayo nkye, n'ezaahikayo ziija zikyerereirwe, bakigira ngu naadi zibagure mugure embibo muzitwarire abahingi, muza kutandika okuzigura n'okugira ngu kuziha omuhingi. Aho naho ebizibu Ebizibu nabyo bizibu. Mwombeka daamu muba mutakagiherize yoona yashatagukire. Etandika kushatuka. So abaana kuza mbwenu oshange implementation challenge ekintu okukwata kugira ngu tukore ebintu tubikore omu nkora bihwe hati tutandika kushanga nk'abakushanga nitwitirira omuriro mbwenu ngu eh ngu endwara ya ngu entookye zateerwa endwara. Aha mwanya gw'okugira ngu twine puraani aba NARO kugira ngu tubahe esente ezihikire nka NARO mbwenu tuzihe esente ezihikire, ahabwa abakugu abu twine omu kukora ebintu bya agriculture bakaba nibaronda omubazi gw'entookye ezi. Eki turikubanza kukora ni ngu entookye muziteme, ogwo nigwo mubazi. Ogwo nigwo mubazi. Hati ogambire omuntu kutema eka 20 z'orutookye kishaasha, ab'ente ngu ente zaarwara, ngu hati obu zaarwara ati. Ngu hatakaagira omuntu weena owaashwa kutambuza ente, muzigumye okwo. Karantini zikwatane. Karantini zikwatane. Ekintu nookimanya ngu ente nizirwara, entookye niziza kurwara ahabw'enki otakukwata esente okaziteekamu kwonka ekyo kiro So twine army worm. Army worm yaateera. Haza ka ngambe ekintu kya army worm. Tushabire supplementary budget ngu tudiringe na army worm. Ekintu ekinyireho amaani ngu omubazi ogu tuguzire ngu tigurikukora. Ngu kwihaho turi ab'okugura ogundi tukagujwanga gukabona kugira ki? Gukabona kukora. Ngu noshwera army worm ngu zitandika kugunywa nka tonto. Zigumaho zireebuka gye. Hati oyebuuza wagyeza kugura omubazi gwa army worm otaramanya kumanya ngu army worm egi neyetaaga mubazi ki? Ekyo kirugeho. Omu mwaka oguriija ogu tiharimu sente za army worm. Omu bajeti? Tizirimu. Eza army worm, omu za army worm tizirimu. Obwo nitukimanya kurungi ngu army worm N'ekizibu. N'ekizibu tikirikuza kuhwaho hati, nikiza kweyongyerayo. So ogira oti kandi mbwenu Abanya-Uganda twaba ki? So sente tituri booro, esente tuziine. Kwihaho ebintu tubiteeke omu kukora nikyo kintu ky'amaani munonga. Nambwenu kwonka nambwenu naahurira omuntu wa. Haine oku yaagamba ekikwenda ngu mumanyise hariho owaagamba ngu nanda esente z'omu maizi. Entaasya amaizi bazishazireho 85 biliyoni. Bongire basharaho. Bazishazire 85 biliyoni. Fact nagamba bintu bya irrigation. Ya bintu bya irrigation. Tuba nitwenda kwitirira. Hati mbwenu nuko bashazire miliyoni, bazishazire 85 biliyoni. Hati mbwenu shi coverage ya safe water, amaizi marungi, niza kuruga nkahi? Hati oraho kagira ki aho kakontana. Konka hiine ondiijo wagamba agira ati mbwenu nitwetaaga emirimo, abaana nibaza Makerere bashoma, baza omu za technical institution bashoma, emirimo etariho. Ekirikureeta emirimo kutabaho n'okugira ngu economy yaitu nendwire rwire, tekikura. Okukura kwa economy kuri kukura nekora emirimo, abantu bakora sente. Ekintu kitarikukura egaruka ahansi, abantu emirimo egira ki? Emirimo ebura. Economy ebuzire, emirimo teriho, nawaza mumbariro omu waza omu basharamu oti mukikora amagoba tigarikiriho. Interest rate zikaza ahaiguru munonga. Ahakuba orikukoraho kakye, banka egira ki? Ekatwara. So economy yagira ekizibu. So nekyo ngu hati nitwenda ngu hati budget egi eriho egi ekwase esente yazongyera omu nguuto. Enguuto nizo zirikukira kureeta emirimo. Ahabw'enguuto wakuza omu nguuto na bya construction, abantu abaingi bagira ki? Batunga emirimo. Batunga emirimo. Kwonka nitwenda ngu esente ezi barateekemu kandi ebintu ebi barakozese, bakozese ebintu by'abanya-Uganda. Kugira ngu otakagura simenti, simenti okagigura Buraaya. Gigure hanu ya Hoima. Bwakugura simenti wagigura Hoima simenti, aba Hoima simenti bakora simenti nyingi munonga, barecruitinga abantu bingi munonga, so oshanga hiine emirimo yaabo. Egira multiply effect kugira ngu hariho ebintu ebirikweyongyeramu ebindi kugira ngu abantu bagire ki? Bafune emirimo. So harimu ebintu nk'ebyo ebyakubaire nibizamu. Aba agriculture n'amazima omushana nangwa yashobora ekintu kirungi kugira ati bishi ekikwijo eki batozya, eki batabagarira kikarugamu shukaari ekaba expensive. Ahabw'enki? Kandi amati ahintu orikugireeberera buri izooba. Ogura emibazi, omuriisa, obunyaatsi, manya baiha amaizi, ni bingi. Ekyo nikikwereka ngu esente ezi turikuteeka omu bihingwa n'omu buriisa bwaitu n'ez'okuhinduramu. Ahabw'okuba wotagira oti mbwenu nka ba veterinary, ba dokita b'ente, ba dokita b'ebikooko, noshanga district eine abantu nka 2 bonka. Kandi obu harimu amagana n'amagana kandi g'ente. Obwo harimu amagana n'amagana g'ente. Nangwa baasi manya oti ekitundu nk'ekya Mbarara eki eky'omu Western Uganda, abantu nibatunga n'abatungi b'ebikooko. Sindeka ba veterinary bazibe munonga, kwonka oshanga ekyo kitariho. So ogwo n'omuntu obundi tuba twahwera nitwenda ngu gavumenti ebureebemu eyambe abantu. Enshonga nk'ezo iwe ariyo natureeba, amazima gari ngu omukugu ariyo nayongyera kushoborora nshonga ezi, kandi akiriyo nareeba na abanya-Uganda ebi bagamba abikwatiraine n'obuhingi. Hariho agamba nshonga z'amashanyarazi, amashanyarazi aga. Amashanyarazi egyo ni energy. Energy twe nitukora za dam, za Simba, Isimba, za Karuma. Kwonka mubyanye ningamba ezo zikabe zarahwire kare, kwonka nobwera ngu implement challenge hati mani nitweyongyerayo. Kwonka nogira ngu kunigazaho kuniba byahwire, buri munya-Uganda akabe nagira ki? Akabe nafuna amashanyarazi. Kwonka kandi amashanyarazi agari ahaiguru. Tigakubasikana g'ebeeyi. Ndi omunya-Uganda ezi shaaha ndi ngambira ati oronde esente zaawe oziteeke aha rubaju mpora mpora, oronde solar, ahabw'okuba amashanyarazi aga tigakubasika. Amashanyarazi kuba arakuteekaho kuteekaho mita okataho esimu kugira ngu ogicharginge hore yashuma bakakucharginga. Yaka nekwita noreeba. Amashanyarazi aga gari expensive. Namwe nituba nitushaba gavumenti egire ekintu eki yakikoreraho munonga, ahabw'okuba kigiire kutuyamba. N'amazima, iwe ariyo natureeba, niiwe nobaasa kutunga omugisha gw'okugambaho naitwe orikurabira aha simu zaitu. Kandi esimu nogimanya, 029 235 31. Gambaho naitwe, ogambeho na n'omukugu. Omukugu oine ekyokwenda kumubuuza, ahabw'okuba we yaherize kuteera toki omu budget egi ekuza kuba neshomwa ebiro 8 kandi by'okwa mukaaga. Naija kuba nakugambira niki ekikugenda iwe, niki ekikushasha nk'iwe ariyo natureeba, ahabw'okuba aratubanza kworeka hariho ebikubashasha bo nk'abanya-Uganda. Kandi niiwe nitumanya ngu haine ekikushasha. Mbwenu ndabira aha 020 092 35 31, obaase kugambaho na n'omukugu, otugambire iwe noreeba niki ekikushasha, ahabw'okuba budget neija kushomwa ebiro 8. Haine ekyakubaasa kuhindukamu ka tugire ngu abantu baayoreka. Ebi byahika hati mbwenu nibyo byashire nk'ebyahwire, ahabw'okuba 28 byahikire hati na committees za parliament ziriho nizipresentinga omu main plenary, kwonka budget tehwayo manya. Budget ekuhwayo. Budget tehwayo. Kibanza okwokubanza nituza kutandika budget process ensya. So nituba nitwenda ngu abantu ahu ori hoona making sure ngu wabuuza omukuru waawe ogu LC5 chairperson wa kansara waawe, MP waawe, ni shiringi zingahi zikuza omu district yawe kandi nibaza kukoramu enki. Omugisha gukiriho. Omugisha gukiriho. Kwonka ekinenda kumanyisa abantu ekindi munonga, tihariho ekintu eki barikweta bubo omu Uganda ekitandikire omu Uganda, Buy Uganda, Build Uganda, eh? Gura ebya Uganda oyombeke Uganda. Ahabw'enki? Ahabw'okuba kuza kukireeba oshanga ngu nikyo ngu tugambira abantu hati noreeba nk'abantu bakunywa nk'eshande babinyunkire omu bwato amaizi bayitumwe bagiiha, kwonka hati noba ori aho oshanga omuntu akozire eshande yeye eri omu kacupa. Apakingire. Egyo nibagyeta value addition. Epakinga nikimwe kyamanyisa ngu abantu abarikuhinga ebitookye hatiiya, waaba nohinga ebitookye hatiiya, akatare kagizire ki? Kariho hariho factory neekora ki? Neekora eshande. Ekyo nikimanyisa ngu Omujapani tarikora shande. Tarigikora ogwo N'obu wamusharayo. N'obu wamusharayo. Kwonka titurikukora motoka tukakiza Omujapani. Ahabwe Omujapani emyaka 100 ehwireho, we akaza omu kukora motoka naakora enkye n'empango. Yakikungukamu kyahwa. Kyahwa. So we haine eki arikutusingaho. Kwonka naitwe haine eki turikugira ki? Eki turikumusingaho. Kyo nk'eihanga mbwenu hariho ebintu ebi turikubaasa kukora ebi abandi batarikukora. Nitugyeta home advantage. Kushanga ngu eki orikukora abandi tibakakikora. So nikyo nikyenda ngu nka hati Uganda, itwe Abanya-Uganda amazima eki turikwenda, nitwenda ngu Uganda etandike kugira ngu ebintu ebi turikwebaasiza, abarikukora eshande, abarikukora obushera, omuntu orikubaasa kwekorera ebintu bye gavumenti emuyambe. Eshande egi tugikore tuta kugira ngu twagitwara omu katare ka London? Eri aha mutindo gwaha. Eshohore eshohore n'aheeru. Ebyo nibyo ebintu ebi gavumenti yakuba neegira ki? Neetuyamba tukore. Ahabw'okuba omuntu waamuyamba akakora egyo shande, akakora egyo bushera, akabutwara London, bwaza kuza London nibaza baabupima. Obushera obu ku naabunywe abantu ba London nibaza kufa ninga tibaraafe? Nibabukora kurungi, factory ziboneire ezi barikubukoreramu, n'enyonjo, abantu abarikubukora bashomire kurungi, nibwo orikubona akatare. So nikyenda ngu gavumenti eyambe abantu. Ebakwatireho. Ebakwatireho. Ahabw'okuba waaza kukora eshande okagikora omu kicupa kihengahengami, abantu tihaine araaginywa. Kwonka waagikora omu kacupa kaboneire bakakwegyesa oku baraagiburandinge kurungi, eiziina ryayo oraaryete kurungi, neattractinga abantu akatare kuri nibagira ki? Nibaginywa. So nitwenda ngu gavumenti eteeke esente omu bintu nk'ebyo. Ahabw'okuba omuntu waateeka omu bintu nk'ebyo, hati mbwenu nk'ow'amate waaba naagamba amate hati, amazima gari gati ngu emyaka 5 ehweireho, ninyijuka abantu barikwata amate. Amate gaba maingi munonga abantu bagata. Kwonka hati tokaayata amate. Tokubaasa. Ahabw'okuba hati ebyoma ni bingi ebizire ki? Ebiriho. So ebyoma ku nibyeyongyera bikaba bingi munonga, ebeeyi y'amate neeza kugira ki? Neeza kweyongyera aheeru. Nabo bagire ki? Bagaguze aheeru. So gavumenti nikyenda ngu eteeke esente omu bintu ebirikubaasa kuyamba abantu bakaguza ebintu ebi barikwebaasiza. Nikyo nangambira aha obu naba ndi aha reediyo West ningambira abantu nti tihaine orikubaasa kutukiza okuhinga emondi teriho. Okuhinga emondi omuri Uganda tihaine orikubaasa kutukiza kuhinga emondi. Mbwenu shi ahabw'enki tutarikwata abasaayansa baitu bakatwegyesa emondi ezi turaahinge tukazi exportinga tukazitwara omu nsi ez'aheeru? Tukatunga sente. Tukatunga sente. Tihaine omuntu oine gorilla atari Rwanda na Uganda. Orikwenda gorilla omu nsi yoona naija kunuya aze Bwindi forest aze kureeba ki? Aze kureeba empundu. Aze kureeba empundu. Kwonka hati waaza kureeba esente ezi tutaire omu tourism, obu tourism is the second last ministry to get a share of the budget, zero point something percent of the budget. Kandi obwo niho tukwenda akasente. Kandi obwo akasente niho karikuruga. So nimanya nimanyisa Abanyarwanda kugira ngu tutandikire hatiiya tworeke gavumenti yaitu ngu ebi nibyo bintu ebi turikwenda. Twaba tutakikozire ekyo, nitubaasa kuguma nitufeerwa ebintu bingi munonga. N'amazima. Iwe ariyo naatureeba yebare kuba oriyo. Puroguraamu n'akadaara kandi naatayayisa omukugu ogu omukuru Mukunda Julius. Ogu n'omukugu kandi ni Executive Director wa Civil Society Budget Advocacy Group. Turiyo nitugamba aha nshonga za budget. Budget n'erikushomwa ebiro munaana by'Okwamukaaga okwezi oku okurikwija. Hati turi omu biro 18, twasigaza ebiro bikye munonga budget ekashomwa. Budget egi neekwata ahari iwe na naitwe abari omu studio ahabw'okuba neemanyisa kihango aha ihanga rya Uganda, neemanyisa kihango aha ntaasya na n'enshohoza ey'eihanga erya Uganda. Nikyo waareebera twakureetera abanya Uganda aba mbagamba aha bintu ebi barikuteekateeka ngu budget eshemereire kuba neekwataho aha nshonga ezo. Abamwe baagamba aha by'obwegyese, abamwe baagamba ahari agriculture eby'obuhingi n'oburiisa, abamwe baagamba aha bintu ebya energy eby'amashanyarazi naki. Mbwenu iwe nk'omuntu noogamba ki aha nshonga egi ahabw'okuba akagisha kakiriho oine disiturikiti ei orikurugamu. Nk'omukugu oku yaatugambira omukugu Julius yaagira ngu okiine akagisha sente zaaba zaaherize kwija aha disiturikiti ahabw'okuba gavumenti neetematema. Yaaheza kutematema esente ezikukira obwingi nizifeera aha disiturikiti. Iwe nk'omuntu oine obujunaanizibwa kuza aha disiturikiti okabuuza ni sente zingahi eziizire. Bakugambire allocations bagire ngu sente haizire ziti, ezi nitwenda kuziteeka aha, ezi nitwenda kuziteeka aha, ezi nitwenda kuziteeka aha. Ekyo baaba batakikozire kukiteeka aha notice board, noozayo noobuuza ahabw'okuba ebi byona bashemereire kuba nibabiteeka aha notice board bwanyima y'okutunga sente. Bateeke aha notice board bamanyise abantu ngu tutungire sente ziti kandi nituza kukora eki n'eki n'eki n'eki, twine feeder roads, twine ki, byona ebi nituza kubikora mbwenu omuntu amatire. Amatire kurungi. Arias murabire aha nooti ibiri nooti nooti mwenda ibiri ashatu n'eitaano ashatu n'emwe omukugu egi egi bajeti iwe okuba noogyeragyeranisa n'eziizire nizihwaho niziturabaho nooreeba ngu eine akasingye akarugiremu nainga nayo ni gaago. Amazima gari gati buri bajeti neine ekisya eki erikureeta. Neine ekintu ekisya eki erikureeta. Neine ekora enguuto ensya, neine etaho amarwariro amasya, neyombeka amashomero amasya, neine nereeta ebitongore ebisya ebirikuza kutandika. So buri bajeti neine ekintu ekisya eki erikuba nereeta. Kwonka kandi mbwenu nikyenda nabwo oreebe ngu ezi ezi tubire nizibaho zoona tuzikozesa tuta? Egi yo eine eki erikubaasa kugira ngu neeza kutuhinduriraho. So kiza kuhika ahari ekyo oshanga kandi ngu bajeti y'ensi egi okurugiirira oku economy yaitu hati oku eri, ku nitugumizamu tukakora nk'oku tubire nitukora bwa bundi, kandi aho nituba twagira ebizibu by'amaani munonga. Bajeti egi amazima gari gati kugira ngu ekore eki turikwenda. Eky'okubanza gavumenti oburyenguzi ebwiihu. Obushomankuzi burengyesereize. Obushomankuzi mazima burengyesereize nyowe nangambira nibarya n'esente n'omubazi omubazi gw'abantu bagurya. So obushuma burugeho. Omanye obushuma ku burikuzaho nikimanyisa ngu aku waabaire noona ngu okore kabarikuzaho. N'obusente obu barikuba nibateeka ahantu ahakubaire niharugaho esente naho zibarakuzaho. So obushumanguzi tubwiheho. Ekindi ekyakabiri ekiriire esente zaitu ezi n'ekintu okushanga buri buri muntu aranda disiturikiti. Okutandika disiturikiti kugira ngu gavumenti etandike disiturikiti nibateekwa kushohoza miriyoni zitari ahansi ya bitaano just kugitandika kwonka. Disiturikiti ensya. Ensya kugira ngu bagitandike nibateekwa kushohoza esente zitari ahansi ya miriyoni 500. Mbwenu shi iwe Buri mwaka wagira ngu noshohoza esente basyo basyoya esente z'amarwariro za ba mustard zikaaza nkahi? So ekintu kya administrative cost nikyenda ngu mazima ga Ruhanga tureebe ngu twagira ki twakikoraho. Kwonka kandi ekintu eki nkuhabura abanya Uganda nyowe omu myaka ei ndeebire omu bya budget egi, abanya Uganda ebya gavumenti Nikyenda ngu twekwatemu omurimo tutandike kugira ngu tureebe ebintu ebi gavumenti erikukora. Nambwenu waagamba ngu abantu baze aha disiturikiti, ekwo ni hare. Omuntu za aha irwariro obabuuze omubazi ogu omureetsire guri nkahi? Aha irwariro? Erikuri haihi. Za aha ishomero, hedimasita naashomesa abaana. Ba masita bari ah'eishomero. Hariho sente ezikumuheebwa. Abwe nibamuha esente. Nitumanya ni ba headmaster abakuheeza esente akabanza yaza kukora business. Kwozyamu. Abanza yaza kwozyamu, abura kugura cooka, abura kugura empapura, abura mbwenu oshanga eishomero tarikukora. Aho kugira ngu omanye ngu bareeta embibo ngu baziheereza abahingi. Lisiti eri nk'ey'abahingi. Ku baaheereza omuhingi barikumweta Elidaadiri, otarikumanya ngu Elidaadiri omu kitundu kyanyu tarimu, iwe ahabw'enki noikiriza? Hati ku turikuba tutakozire ebyo, buri muntu akore eki arikwenda. Manya hati bagire nka shaaha bari nibafayo, tibakaafayo. Baija banagaho ebi baanagaho, batambura bagira ki? Batambura bagyenda. Kwonka nituteekwa kwekwatamu omu murimo omu LC1 ahu ori hoona, oreebe ngu waaza aha irwariro eryo emibazi ekabagire. Hoona shi emibazi ei bareeta ekahwa omu izooba rimwe tukagira ndwara ki? Buuza bakugambire. Iwe in charge ori omu irwariro okora rimwe omu kwezi ninga rimwe omu sande, ori in charge wa kika ki? Ahabw'okuba abantu abekwatsiremu omurimo omu za disiturikiti ezi tukoziremu nka za Kibaale, za Kibaale, za Kibuku, za Gago, za Biimu, noshanga akarwariro kaabo karikukora. Abantu nibafayo. Ahabw'okuba abantu nibafayo. Emibazi ku erikwija, omunaasi emibazi agira ati emibazi ngigi yaija yaija agiteekaho kurungi, akakiiko k'eirwariro kashutama, emibazi ekagireeba. Ekihwaho bamanya ngu yaahwaho, nangwa nayo etakumara, kwonka bamanya ngu yaagira ki? Bamanya ngu yaahwaho. Omunaasi bamanya ngu baine abanaasi babiri, omwe naakora omu mwazo omu ihangwe, ondiijo akora nyekiro. Abakazi abarikwenda kuzaara nyekiro bamanya ngu hariho ki? Hariho omunaasi oraakore ekiro ekyo. So akarwariro oshanga nikagira ki? Nikakora. Kwonka ahamwe nibagira ngu ebyo n'ebya gavumenti. Ngu ebyo n'ebya gavumenti abantu nibatiinayo. Kandi egyo niyo yaakuba eri enkora enungi. Egyo niyo nkora twaba tutakozire ekyo. Nambwenu omu burengyerwa-izooba omu Western Uganda ebyo tibiriyo. Tihariho ou orareebire nibagira ngu emibazi yaija ngu mwije tugibanjurire. Tihariho kintu ekiriizire kuruga omu gavumenti okashanga nibakyanjurira abantu. Nambwenu hariho omuceeri gwizire tinkareebire nibagwanjurira abantu. Bakatureeta twateera ebishushani, omuceeri gwizire, omuceeri gwizire, nahati tikumanya ekirikugyenda omu maisho. Turikumanya n'owaagurya, bagugabiire oha, gurugire nkahe. Kandi omu kikangambira amazima ezo n'esente zaawe. N'esente zaawe. Ezo n'ez'omunya-Uganda. Omunya-Uganda ezi oshashwire omu mushoro. Manya otakagira ngu waabura kuziiha omu nshaho. Shukaari ei orikugura ei turikunywa, enguuto ezi turikuzamu, amajuta agu ogwo gwona n'omushoro. Gwona n'omushoro. So twaba tuteekwatsiremu omurimo nk'abanya-Uganda, nitugyeta accountability. Tukabuuza, tukaguma nitubuuza buri izooba ekintu eki ahabw'enki nikikorwa kiti? Ahabw'enki mutarikukya? N'abakubikora nabo nibashutama bagira ki? Bagashi nibamanya ngu tihaine araababuuze. Ahabw'okuba tihaine omuntu oraki, tihaine omuntu oraki, tihaine omuntu oraakubuuze. N'obu okuba otarikumanya ekintu, iwe obuuza, nibaza kukuha ansa. Nikyo ndikuba ningambira ba kansara. Kansara nibamureetera bajeti, ekitabo nikingana kiti. Ngu pa ngu girabyeho. Agireeba, asharamu ahonaaho abura n'okubuuza. Agirabyeho. Agirabyeho. Mubuuza iwe shebo buuza buuza ogire oti aba masita nimwe mushashura shiringi zingahi? Nimuza kwombeka amashomero angahi? N'obu baraabe biri omu bajeti iwe tokumanya kubishoma kwonka iwe buuza. Waabuuza DO naakora naagambira ati omwaka ogu nituza kwombeka ebikiraasi 15. Mubuuze nkahi? Akugambire omu sabu kaunti egi, omu ishaza eri n'eri n'eri iwe obihandiike. Iwe ogyende n'ekyo. Gyenda n'ekyo. Haza bikuratire, bishika wagize ngu ninza kwombeka ebikiraasi 15, waasya nkahi? Kambazire bikaba bishatu. Ahabw'okuba nitumanya ngu bikaba biba bishatu. Omuntu so omwaka guhwa, ahabw'okuba turareebera omu bajeti ni bingahe we, ebintu bikura omu maisho basyoya. So abantu abanya-Uganda omu mazima kangambire twaba tutakozire ekintu ekyo, Nibabaasa kumara nibaturyaho esente, ab'amagezi nibo baraba abagaiga, abooro nituguma turi abooro. Oxfam eshohoize ekitabo neetworeka kurungi ngu abantu 100 ahari 100 abagaiga 100, 10%, y'abantu abagaiga omu Uganda baine obugaga, obukama obwa 35. Then abantu abooro 10 baine obugaga 2% only. Mbwenu kikworeka ngu abagaiga bakwitse nibeyongyera kuba abagaiga, N'abooro ababonjo nibeyongyera kuba abooro. Kandi abooro nibo baingi munonga, abagaiga nibo bakye munonga. Namba enyingi So twaba tukozire, ahabw'omugaiga tarikuza kuza omu karwariro k'akandi. Apana, omugaiga we yaarwara naaza aheeru. Yaaza Murago naaza omu VIP. Egyo ey'abanene. Kandi hati wahurira Murago baagyombeka baakugimara. Nayo bagizire ngu nitwetaagamu akasente. Baagira ngu specialist nibenda akasente. Then aba Kiyoora nituza kuza ahansi. Kandi aba Kiyoora nabo nibaza kubanza baabaverifayinga kwenda kumanya ngu nookorifayinga kukuheereza obujanjabi bwa busha. Hatiiya byaguma. So nikyo kugamba ngu hati economy yaaguma. Hati so hati nikimanyisa ngu Tukore ki nk'Abanya-Uganda? Twekwatemu omurimo ahu oraabe ori hoona. Waareka rasita yaaraba omu ruguuto orwe, buuza kansara waawe, Bishika rasita egi yaaraba omu ruguuto, oruguuto oru n'orwa shiringi zingahi? Iwe obuuze. Torikurumanya oze ogambe ngu ruri shiringi 100,000,000. Haza ori ebi barikukora weena nibiza kumaraho 100,000,000. N'ekindi amazima gari gati, tushashure omushoro. Abantu barekye kunyaga emishoro. Reka tureke kunyaga emishoro. Hati manya hati nk'okunyaga omushoro, abantu abatakushashura emishoro n'abantu abatakufa aha ntunguka ei turikwenda. Emishoro, omushoro naaba naakugambire ngu ebitundu 100 nitushashura amabanja. Kwonka nogira ngu emishoro ei turikukorekitinga neemara, nitukabe tutari mu mabanja. Kandi gavumenti ku erikuza omu mabanja, interest rates omu bank, hati ku erikuguza esente enyingi munonga especially haza omu za banka za hanuya, abashuubuzi baitu babura esente z'okweguza omu banka ahabw'okuba banka ziba zitaine Banka sente. niziba zoomire. Ziba zoomire. So oshange obusente obukye buriyo, banka interest rate eziteeka ahaiguru munonga, abashuubuzi babura esente z'okugira ki? Kandi tihaine bizinesi, ka ngambire amazima, tihaine bizinesi erikubaho ngu yaateera yaaba ey'amaani munonga etarikweguza sente. Teriho. Teriho. So obwo nibwo obutumwa obu ndikugambira abanya-Uganda especially abantu omu Western Uganda. Bafeyo. Tufeyo munonga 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 kumanya niki eki gavumenti etuhaire. Ahabw'okuba purezidenti yaagira ati bashaija mwe naabaha oruguuto. Tufeyo munonga oruguuto oru barukore ruhwe. Baagira ngu baatureetera emibazi, tufeyo munonga emibazi ei baareeta n'ey'enki. Haine obu orikushanga batureeteire emibazi ey'endwara ezi tutaine. Bareeta emibazi bagiteeka aho, bareeta nk'emibazi erikuza kufa nk'omu kwezi kumwe, expiry date. Hariho omurundi gumwe bakatweta bakanza batusherekashereka itwe nk'abanyamakuru, hariho emibazi ei baagyenzire bakaba nibenda nibakozesa bakweta okudistroyinga, bakaba nibenda kugyosya kugishiisha ahabw'okuba ekaba esiisikaire. So bakaba nibenda gavumenti eshashure sente ez'okwosya emibazi egyo. Esiisikaire. Osha abantu omu byaro tibaine mibazi. Emibazi ekaza hari yarohama yabyama ya expiringa yahwaho obwire bwagirabaho. Hati ebyo nibyo. Containers na containers z'emibazi. Noogura omubazi ogutamu esente ogureeta ogubiika. Okimara ogutamu esente n'okugwosya. Ahabw'okuba omubazi tokafa kyagunagira aho. Ah, n'obutwa. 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 Noija kuronda esente eziraagwosye. Obumwe nooshanga noofeerwa. Emirundi ebiri. Eshatu ahabw'okuba hariho sente ezi waashashura ez'okugura, ezi waashashura ez'okugyosya, n'omurwaire. Na n'omurwaire nawe yaafeerwa. So twayetamwa omurimo ka ngambire amazima tukatandika kubuuza buri shaaha ekintu nikitambura kita, nikiza kutuha amaani gavumenti kugira ngu esente ezi eraabe eine ezihindure eziteeke omu bintu ebirikugira ki, ebi turikwenda. Nambwenu nka hati kugira ngu nitwetamu amaani munonga tukagira ngu bashaija mwe nitwenda esente tuziteeke omu by'obuhingi hamwe n'eby'oburiisa, gavumenti esente neziteekamu. Kandi eziine. Kashi eziine. Tikugira ngu tiziriho, zo ziriho. Kwonka kwihaho gavumenti nayo neesharamu eteeka obuntu bwayo obw'okukora neereeba ngu eyekozese kurungi. Hati ekimara ku zirikuba ziriho nyingi ni mbwishatu, purezidenti yaasharamu ati naanye ka nsiime omuntu muhe 6 billion hati noogira ngu yaashiisha? Handshake. Hapaana naataashiisha, tiziriho. Sente ziriho. Kwonka kugira ngu naamanya ngu ebizibu by'abantu hati nk'abanyambarara hati nibenda emibazi y'ente. Nibenda ebidiba by'amaizi. Ebidiba by'amaizi, nibenda irrigation. Ka ngambire amazima esente niziija kwonka itwe nituhunama. Nambwenu so nikyenda twayetamu omurimo ebya politics tubirugemu ka ngambire amazima. Eby'obutegyeki bisiisire Uganda. Eby'obutegyeki byo mbwenu tibikuza kutuyamba. Hati nk'abantu abafeeriise engiro nogira ngu enjara eriyo neshoroora? Terikushoroora enjara tekashoroora. Endwara tekashoroora. Eby'obutegyeki. Obushema tibukashoroora. Kwonka twaba turi abantu tukeekwataho kugira ngu nitwenda entunguuka, bagira ngu beitu saabu-kaunti eyaitu egi bajeti yoona eya shiringi zingahi? 100,000,000, nimwenda kuzikozesa ki? Nitwenda kugura entebe, nitwenda kukora oruguuto, oruguuto nimwenda kukora ruuha? Nitwenda kukora oru. Hashi nimukora oruguuto oruboneire mutsigaho orubi. Ahabw'okugira kansara. We akarobinga sipiidi munonga bagira ngu oruguuto orwoyo rubone bashe barugarukemu barutereeze kurungi kandi orufiire barikukora. So twayekwatamu omurimo tushanga nitucenginga puraani za gavumenti. Gavumenti neebura kutupuraningira kwonka nitugira ki? Nitwepuraningira. Abantu nikufayo. Nitufayo munonga. So ekyo nikyo kintu ky'amaani ekyo ngu ngambire abantu. Amiina. Iwe ariyo naatureeba, noobaasa kuba nooreeba nitugamba mbwenu Oteekateekye ngu obumwe waateera esimu nooturabanisamu. Beitu gambaho naitwe orikurabira aha simu yaitu eya 02 00 92. 35 31 ogambeho naitwe. Nyine omukugu omukuru Julius ariyo nayongera okutushoborora okutushemereire kuba nitutwaza, baitu okurugirira oku yagamba, amazima gari ngu tutufiireyo munonga na nakakye nikaturaba omu ngaro, turiyo nitureeba atubura kandi kufayo kumanya okutushemereire kuba nitutwaza. Abeebembezi baitu tubahiire ibeere bayonka bagomoka, bo itwe twatanka kunyangarira ahabw'okugira ngu nan'okubabuuza kwonka nakyo n'ekizibu. Kugira ngu oze nk'aha disitulikiti, oze obuuze kansara waawe, obuuze MP waawe, ebintu nibigyenda bita, aho naho hariho ekizibu ky'amaani. Ebintu biriyo nibifa nibiturabaho. Ezi n'esente zaitu, ahabw'okuba omushoro nobaasa kuba otakumanya ahu okugushashurira, kwonka iwe yakwata sente, iwe final consumer, iwe omuntu akwata sente okaza aha duuka okagira eki wagura. Ogure sabuuni. Oba wagura sabuuni, oba wagura shukaari, oba wagura parafiini, omushoro nigukwihwaho. Akw'emushoro. Ahubwo emishoro nitugiiha omu bantu, gavumenti niyo ekugiiha, negiiha omuri itwe. Kandi nk'oku yagambira, ekiba etakumara, gavumenti negyenda bagiguza sente, egira ahi yaziguza, oba omu banka ez'omu Uganda oba aheeru, beitu oshanga ngu yapulaningira abantu baayo. Sente ezo ku ekuheza kuziihayo, zikozesibwa zita? Omukugu yakugira ngu sente emwe nizifeera omu ngaro z'abantu, abamwe bagaigahara, itwe tuguma aho turiyo nitureeba. Oshanga sente ezakubaire niziyamba ekyaro zahwera omu nshaho y'omuntu ogu. Turi aha budget omu kadaara, kandi ndi Itogoro Mark Nyabemu. Nshutamiiremu Ididia Nyakahangura, atabaasa kubaho ahabw'okuba turiyo nitukuratira ebiriyo nibigyenda omu maisho, na munonga kufa kw'omugurusi kandi Bonifansi Byanyima. Namwe turi Kampala, mukoro twakuteeraho purezidenti wa Mura nagamba bikwatiraine na n'okufa kw'omugurusi ogwo. Naija kuba naziikwa Sande. Okuruga hati twija kuba nitwongyera okukumanyisa buri kimwe kyona nk'oku kikutambura. Nyenkyakare omukoro ogu nitwija kukurozaho, Orwamukaaga nikyo kimwe, aha Sande aha kuziika twija kuba nitukwongyera buri kimwe kyona. Mbwenu gambaho na n'omukugu ogire eki wamugambira eky'okwenda kumubuuza. TV West. Sebo. Gyebare TV West. Kare sebo, niiwe gyebare. Eki naaningamba ogwo mukugu ow'akadaara. Mbakweta oha sebo? Naashaba Eliabu Nindugwa Rukungiri. Naashaba Elias owa Rukungiri. Yes. Ee sebo. Waaba noogamba aha bintu by'omushoro ow'eishe-emwe, ekintu ky'omushoro tinahurira waagambaho ahabw'abategyeki benyine abaashazirwe ngu tibakwenda batakisinga omushoro gwabo. Hati ka nibo bakurya nyingi okukira nyowe hanuya okusiiba aha nimpingira omutumba gumwe nkaryamu ekitookye. Ahabw'enki bo nimubikiza bagume batakushashura omushoro kandi bo baine emotoka z'okuvuga omu nguuto? Yes. Yebare omukuru Ashaba Elias. Yebare munonga, turamukiza abantu ba Rukungiri wamuhurira. Namuhurira omunyarukungiri, nangwa nanye ndi omunyarukungiri. Mbwenu Elias, ohikire, nikyo nitugamba. Hati omushoro kugira ngu guruge omu bantu kurungi, noshashura okurugiirira oku orikugira ki, nikikurugiirira omu ntaasya yaawe. Nikyo orikureebera waaba notaasyamu oine 1,000,000, noshashura 300,000. Waagira oti nyine 10,000,000, nibakuha 3,000,000. Mbwenu oku orikweyongyera nikwo omushoro gurikugira ki, gurikweyongyera. Halo. Sebo. Webale. Kare sebo. Hati mugamba aha kintu ekikwatiraine na bizinesi z'abantu. Ego sebo, mbakweta oha? Nyowe nibanyeta Mwesigwa Geoffrey. Mwesigwa Geoffrey. Eh. Waterera hi? Kasese district. Ego Mwesigwa Geoffrey. Hati ekizibu eki twine, ogyenda otandika akabizinesi kaawe, omu biro bikye bari barekyera aba Bureau of Studies ngu nibenda sente z'okutandika bizinesi egyo, ngu waaba otazire twakikinga na factory ebyoma twabitwara. Hati turonde ki omuntu waakitwihamu ki? Hati eby'okureba n'ebintu bya gavumenti nibitutama kuza kubuuririza. Geoffrey, Eh. sente wagira ngu noziihire hi? Sente nimba nzitungire ngurize nk'eitaka ryangye, ntandikeho nk'akabeekeeri. Hati entendera, aba Bureau of Studies baija ngu mbakakinga. Abaki? Aba? Bureau of Studies. Nabo ningira nabo. Bureau Eh? ya Euro bureau nagamba Abo nagamba te twakwetegyereza abari omu gavumenti. Twakwetegyereza. Nagamba Bureau of Statistics aba Wabamanya? Standards. Nibaija bakutebera za petrol station, bakutebera ziiha. Hati bayendera bakingire ka factory kaawe. Hati n'abantu abu waanokozesa nabo babura emirimo. Hati tukubonabona tutyo. Kare yebare omukuru Geoffrey. Kare sebo. Turamukiza abantu ba Kasese, nagamba aba Bureau of Standards aba nabo omutindo. Yebare munonga. Yebare munonga. Nawe omutindo nagira ngu n'omuntu ogurize ebyawe watandikaho ka business, bariya bahurutuka kuri ngu omutindo gwako tugushemereire, bakingaho. Bakingaho. Omuntu yasigara narira. Hati nambwenu kangambe na Geoffrey ogu nati nikyo twantugamba nangwa reka twantugamba aha shande. Hati waaba nokora eshande, haine ebintu barikuziteekamu, wabiteekamu kubi nibibaasa kwita abantu. Haine abantu abarikukora za paint, nka za paint wagikora kubi nebaasa kwita abantu. So haine omutindo ogu orikwetaaga kugira ngu okorereho. Ogukwetaagisa. Na waaba nokora nk'amaizi, haine factory za Kampala bazinyiriza amaizi, okigira bati oshanga harimu nk'ebintu. Nibataho omu myara, omu mifuregye. Omu mifuregye. So hariho omutindo ogwakubaire nigwetaagisa. Kwonka kandi mbwenu nikyo tuba nitugambira gavumenti eshemereire kuba eineho puroguraamu erikuyamba abantu. Omuntu yaagira idea ati niinyenda kutandika factory, bamugambire ngu waaba kutandika factory noyetaaga eki n'eki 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 n'eki. Kugira ngu ekintu eki araakore ahabw'okuba nyowe naiwe haine ebintu ebi turikurya, ebintu ebi araaguze, ebi araapurodyusinge, ebi araakore omu factory ye, nyowe naiwe nituza kubikozesa. Kwonka nyowe naiwe titurikumanya oku agizire ki, oku abikozire. So omugasho gwa National Bureau of Standards n'okureekinga shuwa ngu abantu nk'aba abarikukiza okutandika kukora obuntu baabukora aha mutindo. Kwonka nyowe ekirikutuma kandi ntakwenda ngu ntakwenda ngu njumirire abarikukora ebintu, njumirire National Bureau of Standards, iwe noija oije kuteekaho standards kwonka tonshomiise standards zinkore Wahika ziiha. nonkingaho tiwankwatiraho. Tiwankwatiraho. Nimbaasa kuba ninkora ebintu by'omutindo guri aho kubuzabuza ahabw'okugira ngu tinyine bushoboorozi. Tinyine bushoboorozi. Kwonka wanyamba okagira oti biishu n'obu waaba nooyenda kukora eshande egi nainga n'okukora obushera obu, nainga orikwenda ngu oihe okore juice y'ebikwijo, nibagikora batiiya. Nikyo orikureeba Nibahabura. Nibahabura. Nikyo orikureeba torikubaasa kutandika eduuka y'emibazi otaine pharmacist. Noobaasa kuba oine esente zaawe kwonka omanye ngu kukora ngu otandike eduuka ronda owaabishomire. Iwe oze enyima nk'omugaiga. Kwonka iwe oze enyima nk'omugaiga oshoroze esente zaawe. So nikyo ndikuba nti waaba otampabwire kandi ogwo nigwo mugasho gwa gavumenti. Okaija nonkingaho. Iwe okaija nonkinga kandi ndikushashura omushaara ekyo tikihikire. Naaza kutandika nshoboorore waaza kumpa layisinsi ya fakitori kugira ngu ntandike fakitori. Nshoboorore oti layisinsi ei naakuha egi niinyenda ngu oronde eki n'eki n'eki kandi eki n'eki okiihe aha n'aha n'aha kibe kiri kiti na kiti. Onshoboorore. Of course hariho okugira ngu haine obu orikunshoboorora nyine ngu nkore ebyangye eby'aha rubaju kandi nkore ebyangye. So amazima gari ngu Abantu babawoninge. Nitwenda business bureaus. Babakwatireho. Batukwatireho, batuwoninge, batwegyese nibwo turakurakurane. Ahabw'okuba waaza kushanga ensi enyingi zoona niba ziine start ups kugira ngu bwa business obu barikutandika mpora mpora bukarugamu ebintu by'amaani munonga. Ogwo naashaba Elias tiwamuhezayo gye kandi naija kukubugana kugira ati. Hapana, Elias tinkamuheebwa. Elias noijuka kurungi kugira ngu tukataho orutaro rw'okugira ngu buri muntu ashashure omushoro kandi tukaba tutakiine ba MPs. Orutaro tukarutandika okwezi kw'okubanza 1916. 2016. 2016, twija twahendera omu Kwikumuna-kumwe 2016, purezidenti yaamara kwikiriza ati kare batakashashura. Kwonka bakamubeiha, bakamubeiha. Nambwenu tumaze kukimanya kurungi, bo bakagira ngu esente ezi barikubona ngu n'ez'amajuta. Ngu purezidenti kare yaashusha nk'abaabikiriza. Kwonka bakamubeiha ahabw'okuba tumaze kukimanya hatiiya ngu hati esente kandi hatiiya nibashusha zoona bazikwata zoona omurundi gumwe baza omu banka bashaba looni. Hati ku baakuhaire esente z'amajuta ahabw'enki noozishabaho looni? Kandi ziba ziri amajuta. Aho bakamubiiha. Kwonka nabwo amazima gari gati ngu orutaro tirukahwaire, nitwenda kurutandika hati obusya kandi hati obusya ahabw'okuba nitwenda ngu buri muntu ashashure omushoro. N'obu yaaba ari MP, n'obu atari MP, buri muntu. Ashashure omushoro okurugiirira entaasya yaawe. Ahabw'okuba waaba nooshashura, waaba ori owa 100,000,000 nooshashura esente eziri. Tokubaasa kuba oine 100,000,000 okashashura omushoro ogurikwingana n'ogw'okushashura 1,000,000. Ekyo tikihikire, tiburingaaniza. Kwonka nitwenda ngu buri muntu weena n'obu ori omuhingi, ori omuriisa, ori omuvugi wa bodaboda, orikufuna esente yoona, shashura omushoro ahabw'okuba esente zoona zaayeteerana zitiiya, egyo niyo ntunguuka y'eihanga. N'amazima. Noomanya eizooba eri akaire, akaire tikaaba tikaatuteganisamu ahabw'okuba twatungamu Twaba turi aho twaba twine kubareetera omukoro kandi ogwo abateeramire aha rufu rw'omugurusi waitu kandi nawe yaatugyenzireho omugurusi Boniface Byanyima. Twija twashanga kandi akaire kaatukiza amaani nindeeba n'akaire na hati tikaturi gye baitu omukuru enshonga waashoboorora gye kandi Naninshaba tuhenderere aha tugire gira oku wahamiza abanya Uganda ngu ebi byona hariho omweshongozi omwe akagira ngu ngu tibiribura kwija kwonka byashanga ori ota kandi yaaka yagira ngu bwanyima y'obusaasi haryabaho obusingye. Nyine ohamize abanya Uganda ngu Uganda teri kubi nk'oku wagira wagira ngu Uganda eine esente ebizibu wabibagambira hati niinyenda ohamize omunya Uganda ogu ariyo naaza kubyama hati. Ayaaba ari aha TV arinzire ngu tuhendere nawe abyame, niinyenda omuhamize agire oturo turungi abyame gye kandi amanye ngu eihanga aryine omu ngaro, eihanga niriija kutereera abaase kugira obusingye. Amazima gari gati mbwenu nti Uganda n'ensi egumire munonga kandi n'abanya-Uganda tugumire munonga. Turabire omu bizibu bingi munonga, history na president yagambire history ei turabiremu noogira oti egi ensi ka egumire. Ensi yaitu ya Uganda egumire twine esente zaitu. Kwonka kugira ngu ahu turi turugeho, ebya gavumenti ka mbagambire amazima, mureke tubye tubiteire aha rubaju. Twekwate nk'omurimo, tureebe oku turayambe gavumenti kugira ngu egire ki etuheereze ebintu ebi twakubaire nitwenda. Bajeti nibaija kugishoma ebiro 8 Okwamukaaga. Shutama aha kareediyo kaawe, gihurikize bajeti, baagamba ki. Haza ku oraamare, yekore nk'omurimo n'abantu baawe ab'aha kyaro. Muze aha ishomero ryanyu eryo, muze aha irwariro ryanyu eryo, mureebe abantu abu barikugabira embibo za embibo, mumanye ngu ebintu ebi babapuromisingire omu bajeti byabahika, byabahika kurungi kandi byaza omu bantu abakubaire nibagira ki, abashemereire kuba nibabitunga. Kandi mbwenu mwebare munonga kundeeta aha reediyo aha TV West, nigwo murundi gwangye gw'okubanza. Obwahwire bakanshanga Kampala kwonka mbwenu nabwo nagira kugira ngu eizooba at least nyije. Nze aha TV Oije abantu West. baitu bakureebeho. Nimanya okwo baine amashemererwa maingi ebya TV nobimanya. Baine amashemererwa maingi okutunga omuntu nkaiwe kandi okubashoboorora aha nshonga ezitari zimwe na zimwe na munonga ezibakwatsire ahabw'okuba budget etukwatsireho itwe nk'abantu. Nikyokureebera waabagira ngu bafeyo munonga okureeba ngu ebintu ebikuruga kuri omu gavumenti omu central government byabahika ahabw'okuba byaija bikaburaburira aho n'okushanga amarwariro gatarimu mibazi n'okushanga ebintu biri aho hati emiceeri ekaija ku yaaherize kwija ngu emiceeri yaija na hati tukareebera emiceeri hakabaho ki so ebintu nk'ebyo waaba otabikuratiire nootunga ekizibu ky'amaani. Nitwenda kwebaza Omukuru Mukunda Julius kandi Executive Director wa Civil Society Budget Advocacy Group. Nitukwebaza webare kwija kandi kushomesa abantu baitu. Itwe omurimo gwaitu nk'abanyamakuru n'okureeta abantu nkaimwe abakugu, abahangu kwija kwongyera bwino aha bintu ebikuba nibibateganisa. Nitwenda kwebaza Nashaba Elias ogu ayaterera Rukungiri na n'omukuru Mwesigwa Geoffrey owaterera Kasese na n'abandi abambenda kuteera baitu esimu ekabarabanisamu na ahabw'enshonga y'obwire. Tibazisharaho biju. Nabyo hariho n'ezindi nazo baazisharaho baitu paramenti paramenti yaagira ngu batakazisharaho so kuba ezi basharaho zoona bateekwa bazisharaho omu buhenzi bw'amateeka. Niinyenda kwebaza omukuru Rufunga Robert ayaaba ari aha kamera yebare munonga. Denis omu control room niiwe bare. Ndiitogoro Mark Nyabeemuka nanshutamiremu Yedidia Nyakahangura ataabaasa kubaho ahabw'okugira ngu nitwenda kuhitsya emikoro y'okushendekyereza omugurusi waitu Boniface Byanyima ahari Kampala kandi yoona nitwija kugikuhitsyaho kuziika n'okwa Sunday byona nitwija kuba nitubikuhitsyaho kuziika kwona kwija kuba kuri live aha TV West. Oraare gye arinde ow'ahaiguru.